Ruman, famia, amigu i kontaktonan di boso kanal Palabras Actualizadas, risibí un saludo kordial i e bendishon di nos Señor riba e dia di preparashon pa ku su Sabat Santu ora solo baha awe. Awe nos ta inisiá un seri di deboshonal riba e bida di Job. Pa nos risibí lèsnan di bida den e fin di tempu ku nos ta bibando aki. Nos teksto di meditashon ta bisa nos lo siguiente, Ba paga tinu riba mi sirbidó Job? Señor a puntra. No tin niun hende manera e na mundu. E ta onesto i di kondukta ireprochabel. E tin rèspèt di mi i ta evitá di hasi maldat. Job unu, versíkulo ocho. Nos tema pa awe mainta ta titulá E por konfia riba bo? E teksto aki ta trese nos den un esena spiritual pa nos para ketu na dje. Den e esena aki, Job no tabata presente, Job no a papia, Job no a defendé su mes. Pero Dios a papia di Job. I esaki ta e promé punto di remarke tremendo sin. Nos tin un wes ku konosé nos asta ora nos no ta presente pa splika nos kaso. E parti ku Dios ta papia di dje aki ta e so por hasié. Pasobra t'e so konosé nos profundamente. Dios a bisa, Ba paga tinu riba mi sirbidó Job. Ku otro palabra, Dios tabata konosé Job su bida, su karakter, su lucha, su fidelidat i su kondukta. E palabra ta enfatisá ku Job tabata un hende onesto, di kondukta ireprochabel, ku tabata tin rèspèt pa Dios i ku tabata evitá maldat. Ku otro palabra, Job tabata un sirbidó. Esaki ta siña nos ku nos bida no ta skondí dilanti di Dios. E konosé kada un detaye di kada un di nos. Hende kisas no ta mira bo esfuerso. Hende kisas no ta komprondé i konosé bo intenshon. Hende por husga superficialmente, pero Dios sí ta mira e curason, conoce bo motibo y sa e caminda cu bo ta cana. Awor, e pregunta cu Dios a haci ta na un acusador. Satanas tabata den e esena, no pa bendiciona Job, sino pa pone duda riba su fidelidat. E acusador no ta contentu ora un yu di Dios ta fiel. E ta insinua cu nos ta sirbi Dios solamente pa interes. E ta insinua Ku nos amor pa Dios no ta real. E ta insinuá ku si Dios kita sierto bendishon for di nos bida, nos lo bandon'é. Di dos punto importante ta ku nos mester tene na kuenta ku tin un akusador ku mal intenshon pa ku nos. Esei ta e manera ku e enemigu ta tra. E no ta solamente akusá nos, e ta pone duda riba nos obra òf e obra di Dios den nos. Pero bendishoná sea Dios pasobra nos tin un hes, un hues ku no ta dependé di e akusador i e akusashonnan di Satanas. Pa sa ken nos ta. Dios konosé su yunan deliberadamente. Sinembargo, ruman, e pregunta tin un implikashon serio. Pa e hues defendé mi. Kiko e ta mira den mi bida? Dios no a presentá Yòb komo un hende perfekto sin lucha. Dios a presentá Yòb komo un sirbidó fiel, un hende ku tabata onesto, un hende ku su kondukta tabata ireprochabel, un hende ku tin rèspèt pa Dios, un hende ku tabata evitá maldat. Esei ta importante. Dios ta defendé su yunan, pero su yunan ta yamá pa biba di tal manera ku nan bida ta testimonio di su grasia. Nos kondukta no ta kumpra nos salbashon, pero nos kondukta ta revelá ken ta reina den nos kurason. Si Kristu ta reina den nos, nos bida mester kuminsá mustra e fruta di e relashon ei. Nos no ta fiel pa paga òf gana Dios su amor. Nos ta fiel pasobra Dios a mustra nos su amor den Kristu Hesus. Nos no ta evitá maldat pa bira salbá. Nos ta evitá maldat pasobra nos a keda alkansá pa e Dios ku a salba nos. Di tres punto, Dios ta balorá nos kondukta. Pero tin algu ainda mas profundo den e teksto aki. Dios ta konfia den Yòb. Dios ta presentá Yòb komo un ehèmpel. No pasobra Yòb tabata fuerte di su mes, sino pasobra Yòb tabata un evidensia ku Dios su grasia ta real den dje. Ora Dios a presentá Yòb, el a mustra ku tin hende riba kara di tera ku ta sirbié no solamente pa bendishon, sino pa amor. Tin hende ku ta adorá Dios no solamente ora tin abundansia, sino tambe ora tin dolor. Tin hende ku ta fiel no solamente ora tur kos ta bon, sino tambe ora bida bira skur. Esei ta e pregunta personal ku kada un di nos mester hasi awe. Dios por konfia riba mi? Ora e akusador insinuá kos di mi, Dios por bisa, Ba paga tinu riba mi sirbidó? Ora tin preshon, Dios por konfia ku lo mi lo no bende mi prinsipionan? Ora tin tentashon, Dios por konfia ku mi lo skohe obedensia? Ora hende no ta mira mi, Dios por konfia ku mi lo keda onesto? Ora kos bira difísil, Dios por konfia ku lo mi sigui ador'é? Rumannan, nos ta biba den un konflikto spiritual. Nos bida ta forma parti di e gran konflikto entre Kristu i Satanas. I kada desishon di di fidelidat ta un testimonio ku Dios ta hustu, ku su amor ta real, ku su poder ta transformá hende i ku su sentensia ta bèrdat. Yòb su bida tabata vindiká Dios dilanti di e akusador. I den Kristu nos tambe ta yamá pa biba un bida ku ta duna gloria na Dios. No pa nos bira grandi, sino pa Dios keda eksaltá. Hesus ta e modelo perfekto. Ora Satanas a tent'é den desierto, Hesus no a kai. Ora hende a rechas'é, e no a bandoná su mishon. Ora e tabata den Getsémani, el a bisa, No mi boluntat, sino bo boluntat. Ora e tabata riba e krus, El a keda fiel te na morto. Pa medio di su bida, Kristu a mustra ku e Hues, esta e Tata, ta hustu, ku e akusador ta mentiroso i ku amor berdadero ta obedensia fiel. Awe, Dios no ta yama nos pa biba den nos propio forsa. E ta yama nos pa biba konektá ku Kristu Hesus. Pasobra, solamente den Kristu nos por ta onesto. Solamente den Kristu nos por tin kondukta ireprochabel. Solamente den Kristu Hesus nos por respetá Dios i evitá maldat. Mi ruman, laga nos pidi Dios pa e forma den nos un karakter pa shelu, pa shelu por rekonosé i aprob'é. Un karakter ku no ta dependé di aplauso di hende, un karakter ku ta fiel ora niun hende no ta wak, un karakter ku ta honra Dios den pensamentu, palabra i akshon. Pasobra, e mihó testimonio ku nos por duna no ta solamente loke nos ta bisa tokante Dios, sino loke Dios por bisa tokante nos. E yamada final ta, Awe, e pregunta no ta kiko hende ta bisa di mi. E pregunta ta kiko Dios por bisa di mi. Lo e por bisa, Ba paga tinu riba mi sirbidó? Lo e por konfia riba bo i riba mi? Nos orashon pabia ta, Señor Dios, nos Tata bendishoná. Danki pasobra bo ta e un Hues hustu ku konosé nos kurason. Bo sa nos lucha, nos debilidatnan, nos deseo i nos intenshonnan. Awe nos ta pidi bo, forma den nos un karakter fiel. Yuda nos pa biba ku onestidat, ku rèspèt pa bo i ku determinashon pa evitá maldat. Ora e akusador insinuá kos di nos, laga nos bida ta un testimonio ku bo grasia ta real i sufisiente. Señor, hasi nos un hende ku bo por konfia riba dje. Den nòmber di Kristu Hesus nos ta pidi i gradisí bo. Amèn i amèn. Mañan nos ta sigui ku e próksimo entrega. Bendishon! E mensahe ki ta yega nos pa medio di bo kanal Palabras Actualizadas.